jaki sposób Hitler uciekł z Berlina? Czy może został zamordowany przez najbliższych współpracowników? A może jednak przeżył, a odnalezione zwłoki należą do jego sobowtóra? To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jest początek kwietnia 1945 roku. Armia Czerwona szykuje się do ostatecznego szturmu na Berlin. Zdobycie stolicy ma symboliczne znaczenie. Mająca trwać 1000 lat Rzesza zostaje zniszczona po zaledwie 12. Zdobycie stolicy to nie jedynie zakończenie II wojny w Europie, ale ułożenie sił na kolejne dekady. 16 kwietnia 1945 roku z nad Odry i Nysy Łużyckiej rozpoczyna się ofensywa. Operacja berlińska, mająca za zadanie zdobyć stolicę Niemiec, trwać będzie aż do 2 maja. Pancernego walca czołgów, dział i piechoty nie da się już powstrzymać. Front nieuchronnie zbliża się do stolicy III Rzeszy. Hitler doskonale zdaje sobie sprawę, że okrążenie Berlina i zarazem odcięcie jakiejkolwiek drogi ucieczki jest bardzo realne. Jeżeli miałby opuścić Berlin, to tylko teraz. To ostatni moment, kiedy jest to możliwe. Wszyscy wiedzą, że upadek Berlina to już tylko kwestia czasu. Miasto obróci się w ruinę, a po 1000-letniej Rzeszy zostaną tylko gruzy i wspomnienia wielkich planów. Führer postanawia jednak pozostać w stolicy. Co naprawdę motywowało go do tej decyzji? Czy może wierzył w jeszcze pozytywny obrót spraw i odparcie aliantów? A może już wtedy pogodził się z losem? Tego już się nie dowiemy. Ale pewnym jest, że miał świadomość, jak wielkim symbolem jest dla sypiącej się idei nazizmu. Zdawał sobie sprawę, że jeżeli ucieknie, cała obrona się załamie. W tamtym momencie defensywa była oparta już jedynie na wierze w cud i strachu przed Rosjanami. Siła bojowa armii niemieckiej wtedy praktycznie już nie istniała. Ponadto Hitler nie otrzymywał wszystkich meldunków na temat bieżącej sytuacji obrony i walk. Komunikacja z bunkrem, w którym przebywał, oparta była w głównej mierze na posłańcach, a ci ginęli od kul i spadających bomb. Hitler nie miał więc pełnego i bieżącego obrazu na temat tego, co dzieje się na ulicach Berlina. Co za tym idzie, nie znał nawet rozlokowania poszczególnych oddziałów, zarówno niemieckich, jak i rosyjskich. Często kierował więc oddziałami, które już dawno nie istniały lub takimi, których siły były bardzo mocno uszczuplone. Do Hitlera dociera wiadomość, że Rosjanie są już zaledwie kilkanaście metrów od bunkra, a żołnierze niemieccy nie mają amunicji i broni, aby dalej stawiać opór. Poza tym, tak naprawdę walczyć nie było już komu. Do boju posyłano dzieci i starców. Prawdopodobnie wtedy wódz III Rzeszy zdaje sobie sprawę, że wszystko jest już stracone. Dalsze łudzenie się nie miało większego sensu. 29 kwietnia około godziny 1 w nocy Walter Wagner, urzędnik berlińskiego okręgu NSDAP, udziela ślubu 56-letniemu Adolfowi Hitlerowi oraz 33-letniej Ewie Braun. Ta, podpisując akt małżeństwa, miała podpisać się swoim nazwiskiem, po czym skreślić i poprawić na Ewa Hitler. Co potem? No, może i tak, ale nie wiadomo. Ale już dzień później, 30 kwietnia, Hitler wraz z żoną popełniają samobójstwo, rozgryzając ampułkę z cyjankiem, a następnie strzelając sobie w głowę. Przed gabinetem Hitlera w chwili śmierci miało znajdować się kilku najbliższych współpracowników. Najciekawsze są zeznania Heinza Lingego, kamerdynera, oraz Otto Ginsche, adiutanta. Zaraz po wojnie, podczas przesłuchań, część osób potwierdzała oficjalną wersję o zastrzeleniu się Hitlera, inni zaś zaprzeczali. Na przykład osobisty kierowca Hitlera, Erich Kempka, jak i Linge zeznawali, że słyszeli strzały przez zamknięte drzwi gabinetu Hitlera. Z kolei Arthur Axmann, dowódca Hitlerjugend, stwierdził, że stał najbliżej drzwi, a jednak niczego nie słyszał. Kto mówił prawdę? Czy wybuchające na powierzchni bomby, wystrzały z dział czy przejeżdżające czołgi mogły zagłuszyć pojedynczy strzał z pistoletu? Jak najbardziej istnieje takie prawdopodobieństwo. Do gabinetu jako pierwszy miał wejść Linge. Zobaczył ciała Adolfa i Ewy.
oboje byli martwi. Hitler miał siedzieć bezwładnie na sofie z dziurą w skroni po kuli. Po kilku chwilach ciała owinięto w koce, a następnie wyniesiono na zewnątrz. Ułożono je obok wejścia ewakuacyjnego bunkra i przy użyciu około 160 litrów benzyny spalono w leju po bombie. I tak właśnie kończy się życie i polityczna kariera wielkiego wodza III Rzeszy. No dobra, to jest ta wersja oficjalna. W dodatku głoszona przez rosyjską propagandę, a tam wiadomo jak jest. Niekoniecznie musimy jej wierzyć. Ale zatem co jest prawdą? Co jakiś czas na światło dzienne wypływają sensacyjne wyniki badań, które bezsprzecznie potwierdzają śmierć Hitlera. Kilka lat później te same teorie są obalane bądź podważane. Jakie są więc te teorie, mity i legendy dotyczące śmierci Adolfa Hitlera? Jest ich wiele. My skupimy się jedynie na kilku z nich, ale chcę jednak podkreślić, że wszystko, co dziś omówione, opiera się na niepewnych źródłach, relacjach, a często po prostu wytworach wyobraźni. Niemniej, wszystko jest nad wyraz ciekawe. Zatem wersja, którą poznaliście przed chwilą, stała się prawdą. Ale czy Linge nie kłamał? Kilka lat temu pokazano zdjęcia gabinetu i sypialni Hitlera. Na jednym z nich wyraźnie widać sofę, na której Führer zakończył swoje życie. Za sofą widoczna jest również ściana, przy której stał mebel. Jeżeli Hitler popełniłby samobójstwo strzelając sobie w głowę, to dlaczego na ścianie nie ma śladów krwi? Osoby, które zostały aresztowane, a przebywały w bunkrze, po wojnie składają sprzeczne zeznania. Czy doszukiwa się tutaj sensacji? Z jednej strony stres, upływ lat i chęć zapomnienia, z drugiej strony fanatyczna wierność, a może celowe ukrywanie faktów, a może po prostu strach przed odpowiedzialnością za rzeczy, które mogłyby wyjść podczas ujawnienia faktów na temat śmierci ukochanego wodza. Wielu z nich zeznaje po kilka razy, raz po raz zmieniając wersję lub całkowicie odwołując swoje zeznania. Czy kultura przesłuchań rosyjskich służb mogła mieć na to wpływ? Odpowiedzcie sobie sami. No dobrze, ale czy możliwe jest, żeby wódz III Rzeszy przeżył? Z całą pewnością Hitler chciał uniknąć losu, jaki spotkał jego mentora Benito Mussoliniego, który został rozstrzelany, a następnie powieszony do góry nogami na stacji benzynowej. Bez wątpienia pojmanie przez Rosjan nie wchodziło w jego przypadku w grę. Wiedział, że w niewoli przeżyje tylko kilka dni dłużej, a następnie zostanie ostentacyjnie stracony na oczach wiwatującego tłumu. Ponadto należy pamiętać, że stan zdrowia 56-letniego Hitlera był zły, jeżeli nie powiedzieć bardzo zły. Na filmach ostatnich tygodni przed śmiercią widać potworne fizyczne i psychiczne zmęczenie. Führer porusza się zgarbiony, a jego prawa ręka silnie drży. Obecni badacze wskazują, że mogły być to objawy choroby Parkinsona. Nie zapominajmy również, że był po prostu ćpunem. Kilka razy dziennie połykał po kilka różnych tabletek. Zażywał preparaty, których skład oparty był na amfetaminie i innych narkotykach, a osobisty lekarz Morel nie szczędził mu dodatkowych zastrzyków. Tak więc delikatnie mówiąc, stan zdrowia wodza Rzeszy pozostawiał wiele do życzenia. Czaszka znajdująca się w Państwowym Archiwum w Moskwie ma być dowodem na śmierć Hitlera. Jest z nią jednak pewien problem. Ma ona bowiem otwór po kuli w części czołowej. Jak to się łączy z zeznaniami Heinza Lingego? Nijak. Skoro otwór jest w części czołowej, to Hitler nie mógł popełnić samobójstwa strzelając sobie w skroń. Musiałby celować w podbródek, usta bądź bezpośrednio w czoło. Jednakże czaszka jest w tak złym stanie, że nie sposób stwierdzić, czy otwór ten jest wlotowy czy wylotowy. Z drugiej jednak strony miała być kilka lat temu przebadana po raz kolejny, a wyniki badań oświadczyły, że jest to czaszka kobiety. Ówcześnie jedną z najlepszych metod identyfikacji była odontologia. Porównanie uzębienia z dokumentacją medyczną dawało bardzo duże szanse na poprawną identyfikację.
Rosjanom udaje się złapać asystentkę dentysty Hitlera. Ta miała rozpoznać mostek na szczęce Führera. Wskazała również miejsce przetrzymywania dokumentacji dentystycznej. Porównanie zębów zdaje się kończyć ten wątek i nie pozostawia miejsca na jakiekolwiek spekulacje. Cóż, przeciwnicy tej teorii sugerują, że sobowtór Hitlera również mógł przejść taką operację, aby jeszcze lepiej upodobnić się do Führera. Ten argument wydaje się dość fantastyczny, ale czy nie niemożliwy? Rozkaz zbadania tego, co stało się z Hitlerem, otrzymał podpułkownik Iwan Klimienko. Ten, mając pełną swobodę działania, przesłuchiwał wszystkich, którzy mogli mieć choć szczątkowe informacje na temat losu wodza. Wkrótce Rosjanie biorą do niewoli szefa ochrony bunkra. Ten zeznaje, że zwłoki Hitlera i jego żony zostały spalone w leju po bombie, a następnie zakopane przy wyjściu z bunkra. Natychmiast po tej informacji na miejsce jedzie Klimienko. Faktycznie, we wskazanym miejscu leżały zwłoki w ubraniach Hitlera z charakterystycznym wąsikiem i grzywką. Co więcej, na wewnętrznej części marynarki znajdowała się naszywka z napisem Adolf Hitler. Wszystko wydawało się zgadzać. Jednak po chwili Klimienko zaczyna mieć wątpliwości. Trup ma na sobie pocerowane skarpety. Hitler znany był ze swojego wręcz obsesyjnego pedantyzmu i bez względu na warunki wojenne nie założyłby pocerowanych skarpet. To prawda. Klimienko miał rację i tak naprawdę zwłoki należały do Gustawa Wellera. Kim był Weller? Był idealnym sobowtórem Hitlera, tak podobnym, że wyglądał jak bliźniak Führera. Czemu więc jego zwłoki znalazły się w tym miejscu i czemu miał na sobie marynarkę Führera? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ale skoro już mówimy o sobowtórze, istnieje jeszcze jedna wersja. Hitler miał kilku sobowtórów. Najbardziej podobnym miał być właśnie Gustav Weller. I tu pojawia się kolejna teoria. Wielu z przesłuchanych znajdujących się w ostatnich dniach w bunkrze twierdzi, że po 20 kwietnia 1945 roku stan fizyczny i psychiczny Hitlera niesamowicie się pogorszył. Nie pamiętał wielu faktów. Ponadto jego rozkazy zaprzeczały ustaleniom sprzed kilku dni, ale najbardziej charakterystyczną zmianą miały być te w codziennych nawykach i upodobaniach. Według niektórych to właśnie to ma być dowodem na podmianę Hitlera na sobowtóra w postaci Wellera. Zwolennicy tej teorii idą dalej, sugerując, że Ewa Braun miała być również podmieniona przez swojego sobowtóra. Czy w ostatnich dniach wojny bunkier Hitlera zmienił się w teatr, na którego deskach trwało makabryczne przedstawienie mające dać szansę na ucieczkę zarówno Ewie, jak i Adolfowi? Czy ktoś mógł być aż takim fanatykiem, aby poświęcić swoje życie dla ratowania wodza? Stopień fanatyzmu i psychozy, jaki był obecny w najbliższym otoczeniu Hitlera, dobrze prezentuje przypadek żony Józefa Goebbelsa. Ta z zimną krwią morduje szóstkę swoich dzieci, bo bez narodowego socjalizmu ich dalsze życie nie będzie miało sensu. W dodatku imię każdego z tych dzieci zaczyna się na H. H jak Hitler. H jak chuj. Ponadto Weller wcale nie musiał iść świadomie na śmierć. Być może myślał, że ma jedynie kryć ucieczkę Führera, będąc w bunkrze. Wtedy to osoby z najbliższego otoczenia Hitlera mogłyby zabić jego, jak i dublerkę Ewy Braun. Tajemnica ucieczki Hitlera pozostałaby wtedy bezpieczna. Następna teoria sugeruje, że cyjanek mógł nie zadziałać jak należy. Co ciekawe, Hitler dla pewności 28 kwietnia wypróbowuje skuteczność trucizny na swoim ukochanym psie Blondi. Ta zadziałała doskonale. Pies zdycha po kilku sekundach. Trucizna wydaje się być doskonała. Czy istnieje szansa, że organizm Hitlera, faszerowany od lat różnego rodzaju specyfikami, był już tak uodporniony, że cyjanek mógł nie zadziałać? Lekarze, którzy przeprowadzali badania na rzekomym trupie Hitlera, w ustach znaleźli odłamki szkła pochodzącego od ampułki z cyjankiem. Jednakże stwierdzono, że ampułka nie została przegryziona zębami, a wcześniej rozgnieciona i dopiero włożona do ust. Cyjanek działa w przeciągu 3 sekund. Hitler nie miałby więc czasu, aby sięgnąć po pistolet i strzelić sobie w głowę.
Być może więc Linge, wchodzący do gabinetu Hitlera jako pierwszy, zastał go w konwulsjach i po prostu dobił strzałem z pistoletu. A może ktoś włożył rozgniecioną kapsułkę z cyjangiem w ciało sobowtóra, pozorując taką śmierć? A może historia była totalnie odwrotna i to najbliżsi współpracownicy zamordowali Hitlera? W obawie o swoje życie, wiedząc, że nie ma już szans na wygraną, łatwiej było utracić wiarę i po prostu pociągnąć za spust. Czy właśnie taki obrót historii zakończył życie Hitlera? A może tak, jak twierdzą niektórzy, drugą połowę lat 40. spędził wygrzewając się w słońcu Argentyny. Ucieczka do Argentyny jest jedną z najbardziej popularnych teorii o cudownej ucieczce wodza III Rzeszy. Zdecydowanie na tyle prawdopodobna, że do dziś utrzymuje się jako wiarygodna. Należy pamiętać, że po wojnie w Argentynie ukrywają się tysiące nazistów, a wielu z nich dożywa sobie spokojnej starości. Wracając do teorii, Hitler wraz z Ewą mają uciec z bunkra, następnie samolotem do Danii, skąd łodzią podwodną prosto do Argentyny. Podczas rejsu załoga ubota dowiedziała się o kapitulacji Niemiec. Dowódca statku, 24-letni porucznik marynarki Heinz Schäfer, postanowił jednak, że się nie podda. Część załogi na tę wiadomość buntuje się. 16 z nich wysiada na brzegu Norwegii. Pozostali popłyną dalej, szukając azylu w południowej Ameryce. Na wody terytorialne Argentyny ubot wpłynął 17 sierpnia 1945 roku. Zaraz po tym dowódca okrętu jest przez długi czas przesłuchiwany zarówno przez Amerykanów, jak i Brytyjczyków. Młody dowódca stwierdza: nie uważałem już mojej jednostki za okręt wojenny, ale za środek ucieczki i starałem się działać w najlepszym interesie wszystkich obecnych na pokładzie. Stosowałem się do życzeń członków załogi, dopóki nie narażały one okrętu na niebezpieczeństwo, ani nie groziły jej uszkodzeniem. Po przesłuchaniach Schäfer wraca do zrujnowanych wojną Niemiec, by po kilku latach wrócić do Argentyny. Według znawców ten ubot był w bardzo złym stanie technicznym. Jego kapitan oceniał, że okręt nie jest przystosowany do aktywnej służby pod jakimkolwiek względem. Czy taki środek transportu wybrano by dla wodza III Rzeszy? Być może na tym etapie była to jedyna szansa na przeżycie. W dodatku należy pamiętać, że stan zdrowia Führera był bardzo zły, a okręt podczas podróży znajdował się w zanurzeniu prawie miesiąc. Jak trudne warunki panowały wówczas na pokładzie, trudno sobie wyobrazić. Czy Hitler mógł przeżyć taką podróż? Bardzo wątpliwe. W Argentynie Hitler miał żyć jeszcze przez kilka lat. Co więcej, miał się tam doczekać 2 córek. Serio? Tak wygląda człowiek mogący spłodzić 2 dzieci w wieku 56 lat? Niektórzy twierdzą, że cała ta historia to jedynie blef rzucony przez Sowietów. Stalinowi zależało bowiem na podtrzymaniu poczucia zagrożenia. Być może stąd też teorie, jakoby Hitler miał znajdować się pod ochroną służb amerykańskich w zamian za tajne technologie i informacje, jakie przekazał USA. 27 kwietnia 1945 roku małym samolotem Hanna Reitsch wraz z generałem Robertem Ritterem von Greimer lądują nieopodal bunkra kancelarii Rzeszy. Według oficjalnej wersji przylecieli przekonać Hitlera, aby ten uciekł wraz z nimi z Berlina. To się nie udaje. Już od dłuższego czasu niemieckie Luftwaffe nie istnieje. Rosjanie są tak zdziwieni niemieckim samolotem na berlińskim niebie, że nie reagują właściwie i samolot wylatuje z Berlina. Czy na jego pokładzie mógł znajdować się Hitler wraz ze swoją małżonką? No właśnie, a co z samą małżonką Führera, Ewą Braun? Protokół z jej sekcji zwłok odtajniono dopiero wiele lat po wojnie i w jego treści badacze mieli napisać, że w plecach ofiary było wiele ran spowodowanych odłamkami bomb bądź pocisków. W dodatku rany te miały spowodować obfite krwawienie, co doprowadziło do śmierci. Na Berlin spadały tysiące pocisków. To, że odłamki trafiły w ciało, nie było w końcu niczym niesamowitym. Problem jednak w tym, że trupy nie krwawią. Według tego raportu badana kobieta musiała zginąć w wyniku tych ran. Co prawda, z relacji wynika, że po podpaleniu ciał wzmógł się ostrzał i wszyscy musieli schować się w bunkrze. Jednakże w dalszym ciągu prawdopodobieństwo jest niewielkie.
Ponadto sekcja miała wykazać, że szczękę trupa poddano zabiegowi dentystycznemu, aby upodobnić go do Ewy Braun. A co Wy sądzicie na temat tych wszystkich skomplikowanych operacji, sobowtórów, zabiegów dentystycznych, zabójstw i całego tego teatru? Napiszcie w komentarzach. A teraz najbardziej odjechane teorie, ale ostrzegam, tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Według jednej z nich, wspomniany już wcześniej ubotem, Hitler wraz z żoną docierają na Antarktydę. W Nowej Szwabii czeka już wcześniej przygotowana tajna baza, w której to skonstruowano pojazdy kosmiczne. I co? No Hitler wsiada na pokład jednego z nich, leci na Księżyc, by tam odbudować potęgę Rzeszy i wrócić za kilka lat, podbijając świat. Jeszcze inna teoria twierdzi, że po ucieczce do Argentyny stał się bogatym przemysłowcem. Według innych właścicielem hotelu w Szwajcarii, a jeszcze inni twierdzą, że utrzymywał się ze zrabowanego w czasie wojny złota. Oczywiście takich teorii jest o wiele więcej. Natomiast chyba nie ma większego sensu ich tutaj przytaczać. Warto tutaj wspomnieć, że w 1970 roku na polecenie Jurija Andropowa została przeprowadzona potajemnie akcja wydobycia i zniszczenia szczątków pochowanych w lutym 1946 roku w Magdeburgu. Szczątki te miano spalić, a następnie prochy wysypać do rzeki. Jako argument podano, że akcję wykonano, by grób nie stał się miejscem kultu neonazistów. Czy Hitler mógł uciec z Berlina? Mógł. Czy popełnił samobójstwo w bunkrze? Również mógł. Zmieńmy na chwilę perspektywę i spójrzmy nieco inaczej na ostatnie dni w bunkrze. W maju 1945 roku upada wszystko, co stworzył, w co wierzył i na co poświęcił całe swoje życie. Patrząc na niego jak na zwykłego człowieka, a nie zbrodniarza odpowiedzialnego za śmierć milionów ludzi, jego stan psychiczny musiał być tragiczny. Przyszłość nie jawiła się w różowych barwach, a sam sens życia musiał być dla niego trudny do zauważenia. Samobójstwo w takiej sytuacji wydawało się po prostu najlepszym rozwiązaniem. Słyszeliście o innych ciekawych teoriach? Podzielcie się nimi w komentarzach pod filmem. A jeżeli podobał Wam się odcinek, dajcie łapkę w górę i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Co? Co? Jeżeli jesteście ciekawi, jakim cudem Polacy w 1410 roku zbudowali pierwszy na świecie most pontonowy, idąc na bitwę pod Grunwaldem, kliknijcie w ten odcinek.